مهاجرين مهاجرين. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fa ya ayyuhal muslimun, ittaqullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, pada hari yang mulia ini marilah sama-sama kita membaharui takwa kita dengan sama-sama menjunjung segala perintah Allah serta menjauhi segala larangannya. Alhamdulillah, pada hari ini kita berada di akhir bulan Rajab yang mulia, iaitu bulan haram. Dan besok kita akan mulai masuk Sya'ban sebagai tangga kepada Ramadan Al-Mubarak. Tajuk khutbah saya pada hari ini bukan nak cerita mengenai kelebihan Sya'ban, tetapi saya ingin sampaikan mengenai wasiat 10 ataupun 10 wasiat dari Al-Quran Al-Karim yang tersebut di dalam surah Al-An'am ayat 151 hingga 153, yaitu sebagai wasiat penting melalui lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sampaikan kepada umatnya yang berada di dunia ini. Berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, "Man sarrahu ay yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati 'alaiha khatimuhu falyaqra haula'il ayat qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum 'alaikum" hingga akhir ayat 153 surah Al-An'am. Maksudnya, siapa-siapa suka melihat, siapa-siapa suka ingin tahu kepada wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiat yang dirasmi alaiha khatimuhu, yang dikhatam ke atasnya, yang diberi jaminan dan diiktiraf sebagai wasiat penting, falyaqra'ha haula'il ayat, maka hendaklah kamu baca, hendaklah ia baca ayat surah Al-An'am ayat 151 sampai 153. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, wasiat yang pertama yaitu Allah Ta'ala menyeru, "Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum 'alaikum." Dimulai ayat wasiat, "Qul," sabdakanlah ya Muhammad, yaitu Allah Ta'ala suruh Nabi Muhammad kita menyampaikan kepada umat, "Ta'alau, marilah, atlu ma harrama rabbukum, aku akan baca kepada kamu apa yang diharamkan Tuhan kamu ke atas kamu." Yaitu Allah Ta'ala memerintah kepada Nabi Muhammad supaya sampaikan wasiat penting ini melalui lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai perkara yang diharamkan ke atas hamba-Nya, yaitu beberapa wasiat. Yang pertamanya, alla tusyriku bihi syai'a. Ini wasiat pertama, bahawa janganlah kamu
Allah sesuatu. Itu wasiat pertama. Wasiat ini Allah Ta'ala mengharamkan kamu bersyirik dengannya sesuatu pun. Sama ada syirik itu syirik besar, syirik akbar, maupun syirik itu syirik asghar, syirik kecil. Kerana sesungguhnya syirik itu adalah benar-benar zalim, yaitu zalim yang besar, sebagaimana diterangkan oleh Allah SWT. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah benar-benar zalim yang besar. Sebab itulah dilarang keras dan tidak dibenar melakukan syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala sama sekali. Karena syirik ini mempunyai bahaya-bahaya yang sangat besar. Bahaya yang paling besarnya ialah innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Surah An-Nisa ayat 48. Maksudnya, sesungguhnya Allah tidak sekali-kali mengampunkan dosa orang yang bersyirik dengannya, tetapi Ia mengampun dosa-dosa yang selain dari itu. Ini bahaya yang paling besar. Allah Ta'ala tidak mengampunkan dosa. Manakala dosa-dosa yang lain harus diampun oleh Allah SWT bagi mereka yang dikehendaki. Tetapi bahaya syirik tidak diampun sama sekali kecuali dengan bertaubat sebagai taubatan nasuha. Kita tidak mau panjang mengenai syirik karena selalu kita dengar. Wasiat yang kedua pula. Yang kedua, wa bil walidaini ihsana. Dan hendaklah kamu berihsan terhadap kedua ibu bapa kamu sebagai ihsan yang benar-benar baik, benar-benar berbakti kepada kedua ibu bapa. Wasiat yang kedua ini ialah Allah Ta'ala memerintah kepada hamba-Nya setelah dilarang jangan bersyirik dengannya, lalu diikuti dengan perintah berbuat baik kepada ibu bapa. Sama ada ibu bapa itu masih hidup maupun ibu bapa sudah mati, kedua-duanya sekali diwajib ke atas anak cucunya berbuat baik, yaitu berbakti kepada ibu bapa. Wasiat ini juga penting kerana kebanyakan manusia di hari ini selalu derhaka kepada ibu bapa. Lebih-lebih lagi di zaman masyarakat moden, di akhir zaman ini, kerana banyak umat-umat Islam yang jahil terlibat di dalam dadah, di dalam arti kata menyalahgunakan dadah. Dan mereka ini kebanyakannya selalu menyakiti ibu bapa. Bahkan bukan sahaja menyakiti, tetapi mereka sanggup memukul. Bukan hanya mencaci kepada ibu bapa, bahkan memukul ibu bapa, katak ibu bapa sampai kepada membunuh ibu bapa demi mendapatkan sedikit harta untuk membeli dadah dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa taala berwasiat melalui lidah nabi-nabinya, yaitu hendaklah kamu benar-benar berbuat baik kepada ibu bapa. Kedudukan ibu bapa di dalam agama, yaitu dalam Islam, adalah kedudukan sangat tinggi. Ibu bapa sangat tinggi. Kerana ibu bapa lah yang menentu arah anaknya. Di dalam suatu hadis, huma jannatuka wa naruka. Ibu bapa itu adalah yang menentu surga kamu dan neraka kamu. Terhenti di atas ibu bapa. Sekiranya kamu taat, patuh kepada arahan ibu bapa, maka syurgalah kamu. Dan sebaliknya, jika kamu derhaka kepada ibu bapa, maka neraka kamu. Dalam suatu hadis yang lain, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu di bawah tapak kaki ibu. Maksudnya, hendaklah kamu taat dan patuh kepada ibu bapa. Jangan derhaka sama sekali. Sehingga Allah Ta'ala melarang dalam suatu ayat, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Jangan kamu berkata karena kalimah perkataan adalah menyakiti ibu bapa. Tetapi sekiranya kamu maki, pukul, katak dan membunuh ibu bapa, itu lebih teruk daripada perkataan terlebih aula haram daripada perkataan.
Oleh itu marilah kita sama-sama sedar dan berbuat baik kepada ibu bapa kita. Mudah-mudahan kita dipimpin kepada syurga. Bukan sahaja untuk mendapat nikmat syurga, di dunia ini juga kita dapat bahagia. Sebagaimana dalam suatu hadis sabda Nabi SAW, birru aba'akum tabirrukum abna'ukum, rawahul Hakim. Maksudnya, berbaktilah, berbuat baiklah kamu kepada ibu bapa kamu. Nah, saya berbuat baik pula oleh anak-anak kamu. Hadis ini jelas. Jika kita buat baik kepada ibu bapa kita, nanti anak-anak kita buat baik pula kepada kita. Sebaliknya, kalau kita derhaka kepada ibu bapa kita, nanti anak-anak kita pula derhaka kepada kita. Ini tidak pelik dan tidak menjadi ganti. Wasiat yang ketiga, wala taqtulu auladakum min imlaq, dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takut kemiskinan. Ini larangan. Allah Ta'ala melarang, jangan kamu selalu membunuh anak. Kerana membunuh anak itu adalah perbuatan jahat, yaitu perbuatan lebih teruk daripada jahiliyah. Sedangkan Allah telah menjamin rezeki mereka dan rezeki kamu. Allah Ta'ala telah menetapkan rezeki kamu dan rezeki anak-anak kamu sebelum daripada lahir ke dunia. Dan sesungguhnya perbuatan bunuh anak itu adalah keji dan satu kesalahan yang sangat besar dalam bentuk agama. Di sini kita boleh buat perbandingan. Berlaku pembunuhan di zaman Fir'aun laknatullah. Di zaman Fir'aun, yaitu mereka, kerajaan Fir'aun membunuh anak lelaki saja. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Mereka itu, kerajaan Fir'aun, membunuh anak lelaki kamu, tetapi mereka menghidupkan anak-anak perempuan. Mereka tidak bunuh hak lelaki saja. Manakala datang di zaman jahiliyah, sebelum kedatangan Islam, sebelum kedatangan ajaran Nabi Muhammad SAW, yaitu di zaman jahiliyah, berlaku pembunuhan anak perempuan sahaja, ditaruh hidup anak lelaki. Terbalik daripada zaman Fir'aun. Sebagaimana dinyata dalam Al-Quran, wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Dan apabila anak-anak perempuan yang di kamu hidup disoal, bi ayyi dzambin qutilat, dengan apakah dosa kamu dibunuh. Jadi satu pertanyaan untuk mentajrihkan perbuatan jahiliyah. Apakah dosa budak-budak kecil, bayi-bayi kecil dibunuh, anak-anak kecil dibunuh, apakah dosa? Ini sebagai tajrih dan mencurigakan perbuatan keji yang dilakukan oleh jahiliyah. Tetapi di zaman moden kita ini, di zaman jahiliyah moden, berlaku pembunuhan lelaki dan perempuan sekali. Bahkan bukan setakat anak lelaki dan perempuan, dibunuh sebelum nyata lelaki dan perempuan lagi di dalam grup. Apabila tahunya mengandung, lalu dibunuh, dijatuh di merata-merata tempat. Dan ada setengah yang tak sempat ataupun tak berjaya menjatuhkan anak, apabila lahir mereka dibuang ke dalam tong-tong sampah dan ke tempat-tempat mudarat dan sebagainya. Ini di zaman jahiliyah moden. Maka wasiat ini sangat penting kepada kita, wahai orang-orang yang beriman. Jagalah kita, jagalah anak cucu kita, jagalah anak-anak perempuan kita dari berlaku zina dan membawa kepada membunuh anak-anak. Kerana ini perbuatan yang sangat keji dan sangat hina, lebih teruk daripada binatang. Binatang sangat sayang kepada anak-anak. Cuba kita tengok kepada ayam, tengok kepada binatang-binatang lain. Apabila dia beranak, segala binatang yang pergi dekat dengan dia marah. Kita berjalan dekat ayam beranak, pukul kita kerana dia sayang, takut kita khianat anak. Tetapi manusia tidak ada kasihan belas kepada anak. Ini terbalik. Marilah sama-sama kita berpandu kepada wasiat ini. Dan wasiat yang keempat, wala taqrabul fawahisha ma dhahara
Dan janganlah kamu mendekati perbuatan jahat yang keji, fawahish, yaitu zina. Allah Ta'ala melarang dari mendekati perbuatan zina. Janganlah kamu sekali-kali melakukan zina dan seumpamanya, liwat dan sebagainya. Sama ada zahir maupun batin, sama ada terang-terang maupun sembunyi. Ingatlah bahawa perbuatan zina itu dalam kacamata Islam adalah satu pandangan yang sangat keji, lebih buruk daripada pergaulan orang-orang kafir dan Yahudi dan sebagainya. Kerana cara hidup sebegitu rupa adalah cara hidup binatang. Manusia yang ada akal, kalau hidup macam binatang, itu adalah gambaran lebih teruk daripada binatang. Kerana binatang tidak ada akal dan tidak ada jiwa. Maka dari sini kenyataan zina dalam masyarakat kita ini sudah merebak, dan kita sudah tahu di mana-mana sahaja. Sehingga di dalam sekolah agama Islam sendiri pun berlaku juga. Na'udzubillah min dzalik. Ini wasiat penting yang Allah Ta'ala berwasiat kepada kita melalui lidah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sini saya ingin sampaikan beberapa bahaya di sebalik zina. Yang pertamanya, zina itu menimbulkan perkelahian, iaitu menimbulkan kelahi balak di antara dua pihak, pihak lelaki dan pihak perempuan, yang menyebabkan timbulnya huru-hara dan kacau belau dan tidak aman di dalam masyarakat. Itu sebahagian daripada bahaya zina. Pihak lelaki pun marah kepada keluarga sebelah perempuan marah kepada sebelah pihak lelaki. Yang kedua, merosakkan peraturan sistem pergaulan Islam, iaitu sistem muamalat. Muamalat di dalam Islam adalah muamalat yang cukup comel. Tetapi apabila berlaku zina, adalah satu masyarakat pergaulan yang buruk, pergaulan yang busuk, yang tidak diingini oleh agama Islam. Dan pula memusnahkan masyarakat yang berasaskan dasar aman dan damai. Masyarakat Islam adalah masyarakat aman dan damai. Maka apabila berlaku merebaknya perbuatan zina di dalam masyarakat, maka menggugat dan memusnahkan asas dasar keamanan dalam masyarakat, dan memusnahkan peraturan Islam, iaitu sistem az-zawaj, sistem pernikahan, sistem menikah kahwin dalam Islam yang comel. Apabila rusak, tidak ada rusak sistem perkahwinan, maka anak yang dapat melalui tidak berkahwin dinamakan anak dinah. Maka anak ini tidak berhak menerima pesaka, tidak berhak menerima pesaka. Maka rusaklah peraturan Islam yang Allah Ta'ala telah menggariskan peraturan pesaka dalam Islam. Apabila ada anak yang lahir bukan daripada pernikahan, tidak ada nikah kahwin yang sah, maka anak itu anak zina, maka dia tidak dapat menerima pesaka mengikut aturan Islam. Yang keempat, yang ketiga, zina menimbulkan penyakit-penyakit yang ditakuti, seperti penyakit barah kepada kemaluan, penyakit sifilis dan penyakit AIDS dan sebagainya yang sangat ditakuti sekarang ini. Yang keempat, berzina merosakkan akhlak Islamiyah yang terpuji. Kerana akhlak Islam adalah akhlak yang comel dalam pergaulan. Apabila merebak sistem zina, maka rusaklah akhlak Islamiyah dan keji di dalam hidup serta dibenci oleh pandangan orang-orang luar. Yang kelima, merebaknya zina dalam masyarakat, maka hilanglah zuriat anak cucu yang soleh. Sekiranya di dalam masyarakat itu berleluasa dengan zina, tidak ada pernikah kahwin yang sah, maka anak yang lahir itu tidak akan lahir anak yang soleh. Dan anak yang soleh ini setiap manusia sangat perlu. Lebih-lebih lagi ketika kita sudah mati, sangat perlu kepada anak yang soleh, yang selalu berdoa dan membuat pahala kepada ibu bapa. Sebab itulah Allah Ta'ala melarang keras melalui wasiat ini, supaya Nabi sampaikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dan yang kelima, wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Dan janganlah kamu membunuh jiwa manusia yang diharamkan Allah membunuhnya, melainkan dengan cara yang sebenar, yaitu cara yang dibenar oleh agama Allah Subhanahu wa taala. Wasiat ini Allah Taala melarang dari membunuh manusia yang diharamkan membunuhnya. Kerana jiwa manusia itu adalah hak terpelihara, tidak dibenar mencerobohinya dan tidak dibenar menzaliminya, apatah lagi menumpah darahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula melarang setelah Allah Taala menyampaikan wasiat melalui surah Al-An'am, maka Nabi pula menyampaikan kepada umatnya sewaktu Hajjatul Wada, iaitu tahun haji penyudahan, tahun Nabi membawa haji terakhir. Dan Nabi tahu bahawasanya setelah haji ini Nabi tidak akan hidup lagi, tidak berapa hari lagi Nabi akan wafat. Maka Nabi berpesan pula pada Hajjatul Wada, yang diantaranya, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi syahrikum hadza wa fi baladikum hadza. Maksudnya, sesungguhnya darah-darah kamu dan harta-harta kamu, juga kehormatan diri kamu adalah haram di kalangan kamu, seperti mana haramnya kamu pada hari ini, yaitu hari Nahar, hari Hajjatul Wada. Pada bulan ini, yaitu bulan haram, bulan haji, dan pada negeri ini, yaitu pada negeri Makkah, tanah haram. Tiga-tiga haram. Haram pada bulannya, bulan haji, bulan haram, dan tempatnya, dan diharamkan dalam tanah haram. Tiga kali haram. Nabi sampaikan supaya umatnya selalu ingat, karena di beberapa kali takkid haram, janganlah membunuh manusia. Ingatlah bahawa membunuh manusia yang diharamkan darahnya adalah dosa besar. Bukan sahaja orang yang membunuh, tetapi yang menyokong, yang tolong membunuh, ataupun memberi jalan dan memberi dorongan kepada orang yang boleh membunuh saudara Islam, maka juga berkongsi berdosa besar dan akhirnya masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man a'ana ala qatli mu'minin walau bi syatri kalimatin laqiyallahu yaumal qiyamati maktubun ala jabhatihi aisum mir rahmatillah, rawahu Baihaqi. Maksudnya, siapa-siapa yang menolong saudaranya membunuh seorang mukmin, yang menolong apa saja, sekalipun dengan separuh perkataan saja, nah, saya menemui Allah pada hari kiamat nanti, ditulis di atas dahinya aisum min rahmatillah, yaitu orang yang putus rahmat, yang putus harapan daripada rahmat, dicatat di dahinya. Orang yang menyokong dalam membunuh saudara kita, maka ditulis pada dahinya ialah orang yang putus harapan daripada mendapat rahmat. Na'udzubillah min dzalik. Dan pada hari kiamat nanti dimasukkan di dalam neraka hal keadaan kekal sekiranya tidak bertaubat taubatan nasuha. Sebagaimana Allah Taala berfirman, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'azima. Surah An-Nisa 93. Maksudnya, barang siapa membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah masuk neraka jahanam hal keadaan kekal di dalamnya, dan mendapat kemurkaan Allah serta dilaknat ke atasnya, juga disediakan baginya azab siksa yang sangat besar. Na'udzubillah min dzalik. Dan usia yang keenam, wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Dan janganlah kamu mendekati harta anak yatim dengan mengkhianatinya, kecuali dengan cara yang elok, hingga ia
hingga sampai ia dewasa. Wasiat yang keenam ini Allah Ta'ala melarang dari menghampiri harta anak yatim dengan mengkhianat dan merusaknya. Bukan Allah Ta'ala melarang takwi masuk dekat, bahkan Allah Ta'ala melarang jangan mengkhianat dan merusakkan. Sama ada dengan cara ambil makan ataupun dengan cara membuat kegunaan yang lain sampai rusak dan binasa harta anak yatim. Itulah yang dilarang. Kerana kita semua adalah disuruh supaya membela anak yatim serta menjaga hartanya dengan cukup baik. Dan orang yang mencerobohi harta anak yatim dan tidak peduli anak yatim adalah termasuk di dalam orang yang mendustai dalam agama. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Tidakkah kamu tahu orang-orang yang berdusta dalam agama? Dusta dengan agama. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Yaitu orang yang membiak anak yatim. Artinya kita mengaku kita Islam tetapi kita tidak peduli anak yatim. Bukan sahaja tidak peduli, bahkan khianat, mencabuli, mencerobohi harta anak yatim sampai rusak dan binasa. Maka itulah orang yang mendusta dalam agama. Mengaku Islam tetapi perbuatan bukan Islam. Itu pendusta dalam agama. Dan ingatlah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil jannah." Wa asyara Malik bis sababah wal wusta. Hadis sahih Muslim rakam 2983. Maksudnya orang-orang yang membela anak yatim, sama ada anak yatim itu baginya sendiri atau bagi orang lain, anak yatim orang lain, keluarga lain. Maka aku dan dia yang pembela anak yatim itu di dalam syurga nanti adalah seperti dua jari ini. Maka Imam Malik memberi isyarat dengan jari telunjuk dan jari hatu, jari tengah, yaitu yang tinggi sikit jari tengah, ibarat Nabi di dalam syurga. Dan pembela anak yatim ialah jari telunjuk, rendah sedikit daripada peringkat Nabi. Itulah rahsia orang yang membela anak yatim. Karena Nabi sendiri pun anak yatim. Tetapi apabila Nabi di dalam syurga, maka siapa-siapa yang membela anak yatim, karena Nabi itu yatim, maka pembela anak yatim itu dapat mendekati dengan Rasulullah SAW, seperti jari telunjuk dengan jari hati. Dan wasiat yang ketujuh, wa auful kaila wal mizana bil qist. Dan hendaklah kamu sempurnakan sukatan dan timbangan dengan cukup adil. Wasiat yang ketujuh ini Allah Ta'ala menyuruh, memerintah supaya kita semua sempurnakan sukatan dan timbangan dengan cukup adil dalam hal muamalah, seperti berjual beli dan seumpamanya. Yaitu janganlah berlaku curang dan mengurangkan sukatan ataupun timbangan dalam masalah berjual beli. Sebagaimana dicerita di dalam surah Al-Mutaffifin, Allah Ta'ala berfirman, "Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun." Maksudnya, kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang, yaitu orang-orang apabila menerima sukatan dari orang lain, mereka minta dipenuhi. Dan apabila mereka menyukat atau menimbang untuk orang lain, untuk dijual umpamanya, maka ia mengurangi. Itulah kenyataan yang diterang oleh Allah SWT. Maka di tempat kita ini banyak peniaga-peniaga, toke-toke, penjual-penjual. Hendaklah awasi, hendaklah jaga, hendaklah halusi, jaga baik-baik di dalam hal suka menyuka, timbang menimbang dalam hal pergaulan muamalah. Karena Allah Ta'ala berwasiat, yaitu wasiat yang ketujuh melalui lidah Nabi kita. Dan wasiat yang ke-8, wa idza qultum fa'dilu walau kana dza qurba. Dan hendaklah kamu berlaku adil dikala kamu berbicara sekalipun ia adalah kerabat kamu.
Wasiat yang ke-8 ini Allah Ta'ala menyuruh kita supaya berlaku adil di dalam berbicara, dalam bercakap, dalam bertutur kata, sekalipun ia adalah kaum kerabat kita. Lebih-lebih lagi ketika kita memegang jawatan ataupun menjadi ketua sesuatu kelompok, ketua sesuatu kumpulan, ataupun ketua dalam kampung atau masyarakat. Apabila kita jadi ketua, maka janganlah kita menyembelahi sebelah kaum kerabat. Jangan cuba nak membela dalam masalah menyelesai satu-satu masalah. Bahkan hendaklah melakukan adil, sekalipun orang yang bersalah itu keluarga kamu. Umpamanya kamu menjadi hakim misalnya, atau ketua dalam memutus satu-satu hukum, maka hendaklah kamu memutuskan hukum dengan seadil-adilnya. Jangan kamu menyembelahi mana-mana pihak, sekalipun pihak itu adalah kaum kerabat kamu. Jangan kamu cuba tidak adil. Firman Allah Ta'ala, وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مسؤولا. Maksudnya, janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan. Kamu tidak ada ilmu, kamu tidak tahu, jangan kamu memutuskan hukum dengan kamu tidak mempunyai pengetahuan. Karena sesungguhnya kesemuanya, pendengaran, penglihatan dan hati kamu kesemuanya akan disoal, akan ditanya pada hari kiamat nanti. Dan wasiat yang ke-9, wa bi ahdillahi aufu, hendaklah kamu memenuhi janji Allah. Hendaklah kamu memenuhi janji Allah. Wasiat yang ke-9 ini Allah Ta'ala memerintah supaya kamu menyempurnai janji, yaitu kamu bertanggung jawab terhadap janji. Sama ada janji kamu terhadap Allah SWT dan janji itu terhadap manusia. Bahkan kamu akan disoal dan ditanya pula pada hari kiamat nanti. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, yaitu wala takhunu amanatikum, janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu. Dan sebelum itu, wala takhunullaha war rasul, jangan kamu mengkhianati Allah dan Rasul. Yaitu segala janji Allah terhadap kamu daripada hukum-hukum dan perintah, sama ada perintah ibadat dan perintah yang lain, hendaklah kamu tunai sebagai amanah. Dan juga amanah-amanah terhadap manusia seperti barang kiriman dan sebagainya, jangan kamu cuba mengkhianati, kerana ini adalah tanggungan kamu dan akan disoal pada hari kiamat nanti. Dan wasiat yang terakhir yaitu wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u, dan inilah jalanku yang lurus. Allah Ta'ala mencerita jalanku, agamaku yang lurus. Fattabi'u, maka hendaklah kamu ikut. Hendaklah kamu ikut dan turut jalanan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang lurus. Sirati, jalan dengan lafaz mufrad, jalan Allah satu saja. Wala tattabi'us subul, dan jangan kamu ikut jalan-jalan yang lain. Subul dengan lafaz jamak, sirati dengan lafaz mufrad, satu jalan saja, jalan Allah, yaitu agama Islam. Dan as-subul, jalan-jalan yang lain, yaitu jalan Yahudi, Nasrani, Buzi, Majusi dan sebagainya. Kalau kamu ikut, fatafarraqu bikum an sabilih, maka kamu akan berpecah belah dan bercerai-berai dari jalan yang sebenar. Itulah usia Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kamu. Maka ingatlah kita selalu meminta wasiat. Kita minta wasiat yang 10 ini supaya Allah Ta'ala tunjukkan jalan yang lurus. Yang kita sembahyang fardu sehari semalam 5 waktu, kita ada 17 rakaat, maka 17 kali kita baca Fatihah. Di dalam Fatihah itu mengandungi doa, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, tunjuklah jalan yang betul. Kita selalu minta 17 kali, tetapi setelah kita minta, Allah Ta'ala tunjuk jalan yang lurus. Ada orang mengajar kitab Allah, ada orang yang mengajar sunnah Rasulullah, kita tahu, tiba-tiba kita menentang.
Ini yang paling anehnya. Kita minta Allah Ta'ala tunjuk ihdinas siratal mustaqim. Apabila ditunjuk siratal mustaqim, kita menentang. Ini yang paling pelik kepada kita. Kita tak mau. Sedangkan kita minta 17 kali sehari semalam. Apatah lagi orang yang bersemayam sunat pula, sunat rawatib dan sunat duha, sunat witir dan sebagainya. Maka berapa kali kita minta ditunjukkan jalan yang lurus, maka janganlah kita cuba menentang. Jangan cuba kita menyeleweng dari jalan yang lurus. Itulah, semoga Allah SWT memberi hidayah supaya kita dapat ikut 10 wasiat yang dipesan melalui lidah Rasulullah SAW. Oleh itu sedarlah kita dan marilah kita sama-sama ikut, sama-sama beramal dengan wasiat ini dan berdoalah kepada Allah supaya diberi hidayah, tunjuk ajar kepada kita supaya dapat menjunjung perintah-perintah dan dapat beramal dengan wasiat yang 10 ini. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha ta'ala kama amar wa antahu amma naha anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarna bi amrin bada'a fi bi nafsihi wa qala ta'ala qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum 'alaikum alla tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulun nafsa allati harramallahu illa bil haqq dzalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun wa la taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu dzalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabilihi dzalikum wasaqum la'allakum tattaqun. Sidang Jumat yang dikasihi sekalian, saya ingin membuat kesimpulan di dalam wasiat tadi, yaitu 10 wasiat tadi Allah Ta'ala simpulkan, Allah Ta'ala ringkaskan di dalam 10 wasiat yang terbagi kepada 2, yaitu 5 larangan dan 5 suruhan perintah sunnah. 5 yang dilarang itu yaitu syirik, jangan bersyirik, jangan membunuh anak, jangan menghampiri zina, dan jangan membunuh jiwa manusia, dan jangan memakan harta anak yatim. Itu 5 larangan. 5 larangan adalah kita ingat baik-baik, ingat baik-baik. Dan 5 suruhan, yaitu hendaklah buat baik kepada ibu bapa, dan hendaklah sempurna sukatan dan timbangan ketika kamu suka menyuka dengan cukup adil. Yang ketiga, hendaklah kamu berkata-kata adil sekalipun jika kamu menjadi ketua, pemimpin atau hakim dan sebagainya. Dan yang keempatnya, hendaklah kamu sempurnakan janji Allah, perintah Allah hendaklah kamu tunai semuanya. Dan akhir sekalinya, hendaklah kamu ikut jalanan Allah, yaitu jalan Allah satu saja, siratal mustaqim, jalan yang lurus. Itulah 10 wasiat, 5 larangan dan 5 suruhan. Mudah-mudahan kita semua dapat beramal dan
Semoga kita akan jadi manusia dan jadi hamba Allah yang mulia dan hidup diredai di dunia, juga beruntung di akhirat mendapat syurga Allah pada hari kiamat nanti. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al Islam wal muslimin wa adhill asyirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad din. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar. Allahumma amin ya rabbal alamin.